Amen. Ngicela nje lithi banibona umama lelo. Amen. Amen. Namkelekile sister sivuselela. I think mandi introduce the panel siyadinga nayo so that xa iphumayo ikwazi ukubonisa kakuhle. Lo besithandazela umama uPhili Nolokwe. Mama Nolokwe ndacela nje uphakame uzakwazi ukwamkela. Amen. Lo besithandazela umama uJijela naye bona bevuselela mama uJijela uphakame kwamkela. Amen. Amen. Ngathi usezantsi kanti mhlawumbe nje bengekho kodwa ke bamtsala eMfuleni Church. Mangithethe lo bamtsala bayamema eMfuleni Church. Mama sethu Sogiba unkosikazi kaMfuthu Sogiba. Akangiyedwa usethu ke mama nefamily yakhe yonke ndayicela ifamily iphakame sikwazi uyamkela. Baninzi babonile ubrother bakhe umama bakhe usister bakhe ngicela baphakame. Special item. Namalizazise do mama uThoko Mkina nambola bevuselana thininga. Amen. Amen. Amen usezantsi khona. Amen. Likhona abana abantwana. Elungiswa abantwana. Sister Lev alikho. Okay. Basizawuphakamisa umama uSogiba sawucela unamba 189 simculele
abayeni bethu otamkhulu bethu bengekho lapha ingoma yethu ayilingani nathi ndonqena ke nam kwenzise bona engalingani nam mhlawumbi masizame enye ingoma eniyithanda yabevuselele enizayicula ngomdla kazi manyani omkhulu. Number 33. Aningekho ngicela sithulele 290. number 290. Okay. 317. Okay. Singcule ngodlango olukhulu bethu. Singatshamisa umshumayeli. Thixo akunanqaleko siphakameni ubonile saseyini. Thixo akunanqaleko Thixo akunanqaleko Thixo akunanqaleko ukho endaweni zonke ukhona amaxesha phaya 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 ezinkwenkwezini ukho wena ezulwini wakukade selukhona kasingekabikho zota ziqhibeke zonke uThixo konke ube wena ungapheli ube wena uza phaya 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 ezinkwenkwezini ukho wakukade selukhona kasingekabikho zota ziqhibeke zonke uThixo ube wena ungapheli Siphila sonke kwincwadi kaPetros yokuqala. Ifunda nani kwisahluko sokuqala uqolo we-13. Sahluko sesibini uqolo wokuqala nowesibini ngitsile ngiyofunda owe-11. I am reading with you from the book of 1 Peter chapter 1. I'm going to read verse 13a, chapter 2 verses 1 and 2, and verse 11 and 12. I'm reading in your hearing 1 Peter chapter 1 verse 13a. So think clearly and exercise self-control. Chapter 2 verse 1 and verse 2. So rid of all behavior, be done of all deceit, hypocrisy, jealousy, and all unkind speech. Like newborn babies, you must crave pure spiritual milk so that you will grow into a full experience of salvation. Cry out for this nourishment.
Now, verse 3, now that you have had a taste of the Lord's kindness. Verse 11, dear friends, I warn you as temporal residents and foreigners to keep away from worldly desires that wage war against your very souls. Be careful to live properly among your unbelieving neighbors. Then even if they accuse you of doing wrong, they will see your honorable behavior and they will give honor to God when He judges the world. Masicubeleni xa sithandaza. Unothando sifunde ilizwi lamazwi akho. Ngeli xesha ke Nkosi yethu uYesu Kristu sicela umoya wakho ingcwele uthethe kunye nathi khona ukuze xa siphuma kule ndawo siphume sisithi sikuvile ukuthetha kunye nathi kwakho. Nkosi yethu uYesu Kristu asifuni nje uthethe nathi sikuve. Kodwa Nkosi yethu uYesu Kristu senze into ngokuva kwethu. Mzali unothando kuba ndim noba ndim ndodwa ke Nkosi that you need to minister to this morning. Langangaphumi ke Nkosi yethu uYesu Kristu ndingayenza ngentando yakho. Kubukhona omnye mhlawumbi Nkosi yethu uYesu Kristu elilizwe lilungiselelwe yena naye namhlanje ungasinceda ke kodwa esekhaya ezulwini siphume sisithi indeed we have heard the Lord. In Jesus' name I pray, amen. Amen. Lizali sidi yi-19 kaJulayi ngonyaka ka-1964 uqhamuka umlilo kwisixeko saseRoma. Kuthiwa the fire lasted for 3 days
engakwazi ukucibeka. Abantu baxakana nento yokuba ayiwandi uba wenziwe yintoni lo mlilo. Kwawa the greatest of buildings zelaa xesha zitshatyalaliswa ngumlilo. Kuthiwa kuthe xa kuqala ucinywa umlilo, xa kuqala ingathi amalahle ayaye kutshisa, ii-citizens zaseRome zafuna isizathu sokuba usuka phi lo mlilo. Bathe bakusikhangela basifumana isizathu. Bathi siyamazi u-Emperor Nero uncapable of uyenza le nto. Ke ngoko i-scapegoat sethu izawuba nguye. Bathe xa belungiselela uba bamxhulube ngamatye, wathi uNero ayindim otshise isixeko saseRome. Oyena mntu utshisa isixeko, abona bantu batshisa isixeko saseRome ngalamakrestu. Nangeli xesha athetha le nto, iselinkunzwana labantu abalandela le gospel isandokushunyayelwa ngabafundi bakaYesu. Kuthi emveni kobetshila uNero akanelanga uyithetha le nto, wathatha i-action. Kuthiwa wathatha abantwana bakaThixo wabaleka ingathi zizilwanyana, ebaleka ngezinja, ebabalekisa kuba esithi siza kunibulalela utshisa isixeko saseRome. uPetrose ufumana incwadi ebhalelwa kusithiwa aba bantu kushumayela kubo baguquka, naba bebhacile basemahlathini, bambi babo bahamba ngemadolo nezandla zabo ingathi zizilwanyana, basebenziwa ingathi zizilwanyana because they have accepted your gospel. Respond. Some of them abantwana babo bakiswe bingonyama bebabukele. Your people are troubled. Bebelandele into ethi uYesu lo usibizela kuye nguThixo okhathalayo. Xa be-troubled ngolhlobo bephela bakuthini. Le ncwadi kaPetrose yokuqala uyibhala uPetrose ebhalela amazwe amahlanu ase-Asia Minor. Ezizwana usibhalele zakuphendula into yokuba kule ngxuba kaxhaka bazifumana bekuyo persecuted for something that they have not done. Bekumele babathini na. Mhlawumbi before we even get to the letter itself, mandithethe into ethi nathi sizifumana si-persecuted by the devil ngenxa yezinto esingazenzanga. Andiyazi noba bakhona abantu abareleyithayo na kule group ngosuke nje usikhethele uYesu kanti usibizela i-persecution. Kanti abanye babo kuthiwa zimveku abakhethanga nomkhetha noYesu, ukhethwe ngabazali but babulawelwa le nto yabazali babo bekhetha uYesu. Andiyazi noba bakhona abantu apha who have lost innocent infants, hayi kuba ikhona into abayenzileyo but just because bakhetha uYesu. Khala abantu bathi lobana abantu base-Asia Minor, Petros ubusandoshumayela apha saguquka, khakuphendule, we are troubled, we need a response. Becinga abantu uPetros uzathi bethulana ndiyavelana nani kangangoba uYesu uzawuthumela umlilo okhawulezileyo ezulwini azotshisa wonke lo muntu unipersecutayo. Belindele i-response ethi kuPetros mhlawumbi bethulana ndiyeza ndizawuza nomkhosi ozanirescuisha ngawo lo umzuzu. But indima esizifundileyo uthi uPetros eyokuqala nathi bendinibizela kuyo, think clearly and exercise self-control. Petros asiyazi noba abazali bethu bayaphila noba basaphili na, amakhaya sawashiya kudala sileko kwezilwanyana. How do you expect us to exercise self-control? Uthi uPetros before ndinithuthuzele mandiqale ndininike principles. The first principle uthi think clearly. Xa nicingayo salucinga okungathi iingcinga zenu they must not be clouded. Ukhona into ongasilisi ngesapho? Akekho ne? Okay, ndizawumane ndizawuzama umix isixhosa sam siyabaleka xa ndine-nerves ne. So uthi uPetros, think clearly. Your thoughts must not be clouded. And when you have thought clearly, you must exercise self-control. The reason why you need to think clearly is because in your nature, when something happens, that you know that you have not done anything wrong for
lento, you will want to avenge yourself. Inature yakho yobuntu. So because wena ungumuntu uzawufuna ukuziphindezela, uzawufuna ukuzisiza, uzawufuna ukuzibeka as a victim, before you can exercise self-control, qala uzikhize ukucinga kuqala. Uthi uPetros, ngiyayibona le yenzekayo, but kule nto yenzekayo be sober-minded. Mhlawumbe mathethe nabantu basevuselela so that sizayikhawulezisa ne? We are persecuted. Akekho umuntu ohleli kwesi situlo namhlanje who is not going through a certain form of persecution. But in your persecution, uthi Petros, I want you to think clearly. Be sober-minded. The reason why I want you to be sober-minded is because uzawufuneka exercise self-control. Yabona xa ungacingi clearly, uzawuba nayo imithandazo ethi mzali kodwa ndideserve le. Kanti Thixo ukuphi ngokubesenzeka ku-ABCD, ibe ngathi uThixo wakho akakhathalo okanye weak. Uthi uPetros ndifuna uzinzise ukucinga, ungasebenzisi emotions le imeko. Yes, Nero is after you, but I want you not to exercise your emotions. Exercise ingqondo, ifaculties zengqondo, think clearly. Mangapha amaKristu athi xa esengxakini akwazi ukucinga clearly. Uthi Petros nathi principle yokuqala, when you are persecuted, whether you are persecuted for something that you have done or something that you have not done, rule number one, think clearly. Get flashy emotions, ziqala ngathi ziya overwhelm us. Sit back, do not take any decision. Uqala ucinge kuqala. Ngamanye amaxesha siye sibaleke siyofuna solutions. Sifuna solutions zengxaki esingasoze zisolve ngekabuye uYesu. Uthi Petros, because of that I want you to think clearly. Ngamanye amaxesha mhlawumbe yenzeka apha evuselela, I pray to God that it does not happen. Kwenzeka izinto ezimbi ebomini bakho. De uqonde into yobana yazi ngiyarhalela uba ndikhe ndokhangela into yobana ingaba sithini isizathu sobungaki. Mhlawumbi ukhona umntu onoluchazela into yobana yintoni ibangela so much persecution in my life. Akuthixo ethe ehlabathini izakuba nembanezelo. Uthi ke uPetros, because nizawuzilibala ezi zinto before niqale ukuba nenze nantoni na, think clearly. Uthi emveni koko and exercise self-control. Ingathi ndiyazibona ndilekwa, ingathi ndilekwa yinja, kusithiwa into yobana mayindibulale ndikhululele ingonyama. Uthi Petros, while you are running, exercise self-control. Ngoku uyaziyo uba kakufuna uza kufakela ipoison, sufuna ukufakela kuqala ipoison, exercise self-control. Ngoku nawo amandla okuziphindezela, sukuziphindezela, exercise self-control. Uthi nasi isizathu sokuba ndithi yenzeni loo nto leyo. Uthi eyona nto izawuba yingqumbo enkulu ebomini benu, it is that after you have avenged yourselves, xa ebuyayo uYesu nizabe nifana nabo bebenee-churches. Uthi get rid of all evil desires. Inkanuko ezimbi, oomamona, oomadoda, iyazibiza unkind words. Uthi isizathu soba ndithi yenzani le nto, xa ekuthuka sumthuka back, xa ekukhwaba sumkhwaba back, xa ekumonela summonela back. Isizathu soba ndithethe le nto, it is because kukho imini apho kuzawufuneka kohlule igusha ebhokhweni, and wena uzawufana nale bhokhwe ibikutshutshisa xa ungakhange exercise self-control. Uthi uPetros, bethuna ndiyayibona le meko yenehlelayo, but if niyaziphindezela nani nizabaleqisa ngeengonyama, uphi umahluko? Siphila kwixesha apho amaKristu afana ntwana ehlabathi. Emisebenzini yethu kude kukhuzwe koyikwe thina, because our characters look exactly like our persecutors. Uthi uPetros, ndiyayibona le meko enikuyo futhi ayomeko intle, but nangona ingekho sukufana nomtshutshisi wakho. The calling is higher. Before afike kungafikeleleke yesibini abakhumbuzi uba you are a royal priesthood, the holy nation. Uthi maqale ndilungise izimilo zenu. Because ingxaki yinto yobana xa upersecuted, there is a chance that you will look like
persecutor, and I want you to flee away from that kind of character. Uthi Petros elilonke, if abekonzweni, this is a bad example. If abekonzweni esabatha general, uthi abantu abakhonzayo bayasela nenza umzekelo. Uthi wena hayi yazi nama ngibajoin because kaloku abakwazi abasela bekonzweni mina ngingaseli. Yayibona lalo ne? Okanye hayi mana bekonzweni akunikele. Ke ndisibona isitya sisithi xa ndijonga umeza. Oh, okay, silapha. And then you take the character that is not yours. Uthi ke uPetros ingxaki into yokubana xa ugwetya isipho sethu ngokunganikeli kwakhe lo kopileyo nawe uzawugwetywa ngokufanayo, not because wena awuzukwazi ukuthi xa uthetha noYesu ukuthi Yesu but bendikope yena bendisenza le nto beyenza, uzawufana nale persecutor yakho. But zimanya zinto ezingenamsebenzi ezo. Eyona highest into azakuyizisa uPetros into yobana xa ongendawo etshiswa, because the devil eyona power ili behind Nero yipower yongendawo. Uthi isigwebo songendawo sizawufana ncakasana nesakho because you will have the character of a persecutor. So uthi as you behold these people, do not allow them to change you. Yonke iAsia Minor umuntu ongumKristu akasekho sendlini yakhe. Yonke iAsia Minor umuntu ongumKristu uselubhacweni. Uthi uPetros ngezeshunilayo sukulila uqalekise because abaqalekisi ngabo bakupersecutayo. Do not look like them. Hayi Yesu apha emsebenzini sonke siyaprinta wethu siyeba according ayinamsebenzi. Hallelujah. Yesu it's not that deep wethu. Sonke siyasebenzisa iphepha nale printer test. How are you different from the one that does not praise the Lord omkhonzayo wenu? Izenza sibe ncinci because when we think persecutors sithi ngongendawo sizekile ebusuku. But uPetros izinto ezingenamsebenzi apha thina xa sizibizayo uthi apha ku-verse 1 uthi hypocrisy, ungabunanyani, jealousy, uthi unkind speech. Ukurhwada kwasithina yinto esizingangayo, hayi ndinje ndamkeleni. uPetros akabizi libulo, akabizi ababulali. Uthi get rid of these little things because ezi zinto ezininzi bazinamsebenzi zinifanisa nongendawo. Uzawuthi uYohane chapter 8 verse 44, nina ningaboyika umthobi neenkanuko zakhe niyazenza niyazithanda, yena ulixoki unguye noyise wabantoni wamaxoki. But we are Christians that love lies. Uthi uPetros yeka lezi zinto ezingenamsebenzi. Isizathu yinto yobana ezi zinto ezingenamsebenzi zinifanisa noSathane nothi uThixo. And idanger yazo yinto yobana xa ebuyayo uYesu uzawuthi xa esithi xa egwebayo athi into yobana abam mababheke ngapha, abongendawo mababheke ngapha, nawe ngoku ukhonza uThixo uzibiza ngegama lakho ubheke ngegama lobeni. Uthi into yobana be careful. Uthi be careful to live properly among your unbelieving neighbors. Esihlaleni makungabikho ngathi akukho msabatha esitratweni. Kungena ibhiltong kwambeza kungena ibhiltong nakwam. Ndithetha nomama ke bethu nani abekho bosodada bithi we are supposed to be women of prayer. But if singangena esitratweni sakho umzingamzi yeke isitrato phambi kwakho waziwa ngantoni. Abantwana bakho ii-sisters zakho zikwazi ngantoni. Uthi uPetros le nto waziwa ngayo ukuba ayiyo le uYesu azibiza ngayo kanye ayiyo, get rid of it. Because xa kugwetywayo akuzugwetywa abantu abebekhonza nabebengakhonzi, akuzugwetywa abantu bebezibiza ngoThixo nabebengazibizi ngoThixo, kuzawugwetywa abantu abanesipilo esingafaniyo noKristu. Yesu ifika ngoku ayisithi sonke abazokufika.
Because uYesu akazangosindisa abantu abazi-church goers. Uzosindisa abantu abakunezimilo eziguqukileyo. So uthi uPetros ndiyanicela ndiyanikogoza, get rid of it. Uthi emveni koba ezibizile ezi zinto ndiphazanyiswa le part ithi apha kuverse 7, get rid of even your evil desires. Ezungekazenzi usazibawelayo, get rid of them. Bencinga bafana eyona ingozi the-unkind speech, because unkind speech waselikrwada selithethile. Uthi uPetros but ubungozi akuphelelanga ngapho, lezo ezidlulelayo. Iminqwelo yakho mayifane nekaYesu. Kukho abantu hopefully not abevuselele. Kukho abantu abakhonzayo but xa ugqitha imoto apha ivolume iphezulu baqonde if bendinethuba bendawuhamba nalaa moto. So they are here but they are not here. Their desire is not to be here, but they are here because being here is convenient for them. Uthi uPetros akuyo danger ukwenza cha even your desires, because uThixo akawoThixo ojonga izenzo cha ujonga nenhliziyo nemotive. So uthi xa kufika imini yomgwebo even these desires zakho ezi zinto ubuziwelela noma uzenzani iminqwelo yakho iyayazi ubaba. Kanti bayifunde le ndima uncwadi ka-2 Peter chapter 2 verse 7. But God also rescued Lot out of Sodom because he was a righteous man who was sick of the shameful immorality of the wicked people around him. Siyayikhumbula iSodom neGomora, siyayikhumbula indlela eyayinyukunyuku ngalo, siyayikhumbula into yobana even though yayinyukunyuku lela hlobo kuthiwa uLothe nangona wayefumaneke phakathi eSodom, iingelosi zafika zamtsala zamkhupha. Na ukukhutshwa kwakhe ndingathi yi-act yokuthi xa size ezonweni zethu azosifaka apha, but ukusifaka kwakhe apha is not evidence that sizawusindiswa. Kuthiwa ngoku sebephumile eSodom wajika umkaLothe and turned to a pillar of salt. The reason why uLothe wasinda is because while he was surrounded by evil, his heart was against evil. Ithi NIV version, Lot hated evil. Wayebucaphukela ububi baseSodom. Akanelanga ukucaphukela phaa enhliziyweni yakhe wayengcathu. Uyabona uba besithiwa kusindisa thina besizawufika siqale simjaje ngale nto yoba uLothe uyikhethile iSodom. Number 2, akanelanga uyikhetha ufunyanwa xa kufika ingelosi ehleli phezulu egeyithini ezibukele ziziphi ngathi uyazithanda. But xa sibona uThixo emkhupha sinombuzo ukuba ingaba bawusindisa batheni, because xa sijongile ku-6 no-9 apha eSodom akukho mntu nobahluko. But sifumana ku-2 Peter chapter 2 verse 7 impendulo. Uthi uThixo uLothe nangona besebubini okanye besendaweni lokubi abe yindoda nenhliziyo engcathu. Inhliziyo yakhe ikucaphukela kuyo. BaKristu ufuna ukubuza senza ubani? Ingabe inhliziyo zethu ziyakucaphukela nawe? Uthi uPetros ngifuna i-desires ezizenu, get rid of them. Ingabe i-desires zethu ayizizo na ezokuziphindezela? If singanikwa amandla namhlanje ingabe ungenza ntoni ngamandla onowanika? Kulokhu abekulungisa izono uThixo amnika ithuba lokube namandla ngaphezu kwakho ngamenza ntoni? Kulobe kulungisa usana lwakho okanye umzali wakho uThixo amnike nje amandla usuku olunye ungenza ntoni? Uthi uPetros do an introspection. If uyazibona ungaphindezela, get rid of your evil desires. Uthi because these evil desires they wage war against your Holy Spirit. Yabona ke impi kwi-war ayikhe kwenzeka into yobana kuthiwe kukho amacala amayi-5. I-war inamacala amabini. Uthi uPetros ingxaki into yobana nento uyinqwenelayo apha enhliziyweni yakho ungathi uyenze ilwa nale inqwenelwa nguThixo ngobomi bakho. Kubekho impikisano apha ngaphakathi kwakho
it's our desires. Ke ndathi ndithetha kwelinye ibandla ndathi akekho umzali owayezela iprostitute, akekho umzali ozela igintsa, akekho nomntana kwagrade R xa ebuza into yobana ufuna uba yintoni athi mna ndifuna uba ligintsa. Akekho umntu othi mna ndifuna uthengisa ngomzimba, akukho mntana uthi mna ndifuna uba ngudlwaleni xa ezala. But ongendawo plant desire. That desire ikhule ngenye imini when you have power and control over ubomi bakho, you lack self-control. Uzibona ungena kwizinto ongazange uziqwenele. Umpetros because ndiyanithanda, ndifuna nina nisinde kwitrap yongendawo, ndifuna ngoku sengumnqweno ungekawenzi. Get rid of it. Usathana uplant desire. Akekho umuntu akekho umuntu ozele igintsa, akekho umuntu ozele iphara. Aba bantu bangamaphara bangamagintsa beCape Town, they are victims zongendawo. Bezi victims zongendawo nje, ongendawo watyala kwabanye not bonke idesire. Laa nto yoba xa ubona igintsa uqonda uba yi-role model. Laa nto yoba xa ubona umntu ephila i-certain lifestyle uqonda uba uyakunqwenela. Uthi Petros, iminqweno yakho if ayikho aligned noYesu sebungozini bokubhetywa, ugwetywa nalwa bekutshutshisa. Uthi ke ngoku xa igqibelisa into yobana the reason why the city get rid of your evil desires, yinto yokokubana they wage war against your souls. 1, 2 is that aba bantu banibukeleyo baningqongileyo xa ebuya yimdali bazawutsho bathi ewe besibatshutshisa, but these people were not like us. Let me ask this question. Kwezi ndawo sihlala kuzo, emakhayeni ethu, ezitratweni zethu, do they know that we are not like them? Ingaba singomgube engqweni? Ingaba izimilo zethu azifani nalaba bantu basitshutshisayo? Andizazi ingxaki zaseMvuselele, andiyazi lezinto ezipersecute abantu baseMvuselele, but be careful not to look like your persecutor. Be careful not to take the character of your persecutor, because xa ebuya uYesu akazizo uya kuba esithi ndizothethelela wena kwi-persecutor yakho, uzogweba wonke umuntu ongenaso isimilo sakhe. Uyesu ungwebi omkhulu. Amawa neentaba zisezawubilika. Izinto ebesizenza ngasese sezawuzikhanyeni. Uthi uPetros ngoku zingekavezwa. Get rid of your evil desires. Andifuni ukuthi into yobana xa ndinqwenela apha ngaphakathi ndiyafana nowenzayo ngaphandle. Kodwa ndifuna ukuthi into yobana make sure that awuyinqweneli into yongabikho lapha. Make sure that awuyinqweneli into yoba kude nofefe enkathini. Make sure that awuyinqweneli ukuziphindezela. UThixo akaphazamisa esithi vengeance is mine. Vengeance is the Lord's. Ukuziphindezela sisimilo songendawo. Do not adopt the character of the devil. Omakachi, omabona, omabukhwaka, oma-theft. Sibinto ezingenamsebenzi. Amaphepha amayi-5 oprint. Iroli ye-toilet paper kelahle ke and this is the mistake that we think the ground before God is uneven. Since the Bible brings minor sins, no major sins. That is all of what we tell. Let us look at us and put no man no put head. Because this is our father and doesn't pick up how God place. But in the other who's only decided that the grace of God is sufficient. So that's the God it is saying, I know that you are unable to do them on your own. Is any ungaziba hayi unganyelwe ngiyazama but Thixo wena engekwenzabe zama wenzinto ifuna ukuthi zama and allow the grace of God to make in you a new character. But sungazami manje. Suzungomba isifuba ngento engenamsebenzi. Suzungomba isifuba ngecharacter yongendawo.
around imenemele ngabathatha similo sengwendawo. I know that we asingobabulala konke ubulala mntu akukho kuliphara apha, but we have these little characters ezifana njalo ngendawo. Get rid of your evil desires. Get rid of your unkind speech. Get rid of your jealousy. Get rid of your evil doings. Susani, lokubaweleza kwamyeza. Get rid of those things, because uyesu uyeza amaKristu amahle. And ukufika kwakhe akuzuthixo wakhe. And akazufika uyesu athatha abantu abahamba inkonzo. Uyesu uzawuthatha abantu abanesimilo esifana naye. Kuba kanje lithile kule ndawo okanye naso eso similo esifana naye, mhlawumbi unezinto oziwenelayo apha enhliziyweni yakho oyaziyo uba azilufunwa nguYesu Kristu, phakama uthandaze nawe. Sizawuthandazela into yokuthixo okwezimilo zethu, okwedesires zethu. Khawuzincede zibe aligned necharacter yakho. Kuba soyika into yobana sithi besime apha sathi sifunde kuba ngoogqirha ngomso sizibone singamadokotela. So ukuba besime apha namhlanje sathi sifuna ubheka ekhaya ezulwini ngomso sizibone sisitya apha emigqomeni, because of our desires. I-desire inamandla okukususa phambi koThixo. Le iPetro sesithi work against it. Ngamanye amaxesha sifuna ulandela iinhliziyo zethu, kanti uThixo utshilo wathi inhliziyo ngumkhohlisi, ithi ikhohlise nomndeni. Let us think clearly, because if you don't think clearly, awuzokwazi uexercise self-control. I-self-control mhlawumbi mandinike itips omama, yilaa nto yokuthi ngoku uyifunayo, kodwa kuba uyazi umzimba wakho uyayifuna yonke, nengqondo uyayifuna yonke, uthi ndiyayazi bawo uba wena awuyifuni, mna ndiyayifuna, andizuyenza kuba ndingayifuni, ndizawuyenza kuba ndiyazi uba wena uyifuna. Uzawuyenza njani loo nto xa ungacingi kakuhle? Let us see the first step, think clearly, be sober-minded. Because zininzi izinto esizibonelayo, zininzi izinto we have access to, but not zonke ezisifuni. Let's work against our evil desires. Ukuba ukhona umuntu othi, sicela sithandaze mna bawo, undincede. Ndilapha bendicinga fanele uba lapha kwam kusafe. Bendicinga fanele uhamba inkonzo is enough. But ndiyabona uba lezi desires ndithi ndimhleli apha ndibe ndinazo zingekho aligned newili yakho, nazo zisenondiphosanisa nezulu. Ukuba ukhona umuntu onjalo, ndicela phakame sithandaze. Ukuba kekho, sizawugcinela sithandaze. Siphakama kuba ke Nkosi yethu Yesu Kristu besicinga uba zizenzo zodwa eziza kusindisa. Nkosi yethu Yesu Kristu siphakama ngoku siphosa izandla zethu phezulu kuwe ke Nkosi yethu Yesu Kristu. Siphakamisa amandla amehlo ethu ke Nkosi yethu Yesu Kristu up to your throne. The reason, dear God, that we are here at your feet this afternoon, it is because, Father, we have found that our desires are evil. Dear God, we thought that we would grab such opportunities with both hands. But we get to because besinemithandazo yethu kakuthi siphindezeleke Nkosi yethu Yesu Kristu. Bonke sekhaya ezulwini bambi baphakamele kuba besisithi obantwana bobana basenze kabuhlungu ingase nabo ke Nkosi bave kabuhlungu. Our desires are evil. Nkosi yethu Yesu Kristu kodwa siphakama sisithi asifuni ufana nesimilo songendawo. Nkosi yethu Yesu Kristu, we want to be different. Bonke sekhaya ezulwini the current
character that we want to have is only your character, Mzalolotando. God says, guys, really, you have called us to perfection. Yes, it is not an easy thing to acquire, but we know that all things are possible through you, Mzalolotando. God says, guys, really, we want to be a work in progress. But a work in progress in your hands. Abehleli ke Nkosi esibeke ezikamereni ezimnyama elungiselele ke Nkosi ukuza sikhupha xa sele siready ukwenza umsebenzi wakhe. Baba besaplante i-desires ukuthi zokuthi ke Nkosi sishiyele ndawo. Wathi sekhaya izwi bantu bethu silapha, we have role models zabantu ke Nkosi abazitshabalalisayo. Bantu bethu ke Nkosi yesu Kristu silapha. Bathi sekhaya izwini into esiyinqwenelayo ukubuthi uye uzotshabalalisa abatshutshisi bethu. Kanti ke bathi sekhaya izwini namhlanje sifundisa into ethi bawo masingafuni ukuze uzotshabalalisa. Kodwa ke Nkosi masithandazele ukuba uze uzosindisa. Khawudale mzali ngaphakathi ukuthi inhliziyo ezihlanzekileyo. Inhliziyo ke Nkosi that will be able to listen to heaven's whispers. Inhliziyo mzali ezilungileyo, inhliziyo mzali ezokucekisayo ububi. Kodwa sekhaya izwini nokuba siphila kwihlabathi eligcwele ububi, masingafani nalo mzali. Kodwa sekhaya izwini we always want to excuse ourselves. Sithi ke Nkosi yethu ngeyesu Kristu uza understand ukuba siphila kwihlabathi. But namhlanje siphakamile kuba sisithi Nkosi yethu ngeyesu Kristu khawutshintshe ingqondo yethu. Sicela ibe iwili yakho that will be aligned to our will and not the other way around. Kuba ngande ngithile ke Nkosi yethu ngeyesu Kristu kukhona umntwana wakho okanye abantwana bakho abaphakamileyo, i-desires zabo bese beqalile ke Nkosi uzithi put into action. Kodwa ke Nkosi aziyiyo le nto wena usibizele kuyo. Khakubancede boyile ke Nkosi kulo mqoqozo. Sibulele ubani uThixo fana nawe. uThixo ngakuzi ubunqwenela ntoni izolo. Kodwa ke Nkosi sithatha kule ndawo sikuyo namhlanje ubheka ukuthi uhamba nathi bheka phambili. Sicela ke mzali usibambe ngesandla sakho esithenqini. Nkosi yethu ngeyesu Kristu ungavumi uba sibuye umva. Wathi sekhaya ezulwini sewusenyulile kwiSodom. Yile nto ke Nkosi silapha kulamathafa ke Nkosi asezolo. Ingake Nkosi singangabuyi umva. Nkosi yethu ngeyesu Kristu njengomfazi kaLotha. Ingake Nkosi singahlala sineminqweno yokujonga phambili. Sinqwenela ukubuya kwakho kwesibili. Nkosi yethu ngeyesu Kristu singanqweneli zonke izinto zesihlabathi. Khona ukuze ke bawo xa sibuyayo ongendawo egwetywe angagwetywa nathi sibe zintoni zesono. Nkosi ke bawo ngokusilumkisa ngezi zinto sisenganeno kwencwaba khona ukuze sisiguquke kuzo ngoKristu Yesu obuyayo. Amen. Number 124.
Amen. Number 126. Siyabulela kakhulu